Terima kasih. Sama-sama. Indonesia, Malaysia, terima kasih. Ya, kita sebut terima kasih. Sama-sama, Afwan. Tapi bahasa Indonesia berkualitas. Sebab itu, bahasa Indonesia sangat meluas digunakan di Mekah dan di Madinah. Subscribe, Alhamdulillah. Khairul Kerana racun itu benar. Like, komen dan juga share. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, and welcome back to my YouTube channel Khairul Onggon. Semoga anda dalam keadaan sihat dan dilimpahi rezeki serta dipermudahkan segala urusan. Amin amin ya rabbal alamin. Guys, ada satu video yang menarik untuk di-react yang berjudul Bukti Bahasa Indonesia Paling Dominan Mencari Produk Malaysia Indonesia pada channel Khairul Onggon Vlogs. Siapakah beliau? Saya pun baru pertama kali kenal dengan Khairul Onggon Vlogs. Tapi beliau memang seorang yang sangat handsome, seorang yang sangat baik, dan sudah pasti video-videonya pun mungkin video-video yang boleh memberi manfaat. Jangan lupa untuk berikan dukungan kalian kepada channel Khairul Onggon Vlogs. Kepada siapa yang belum subscribe, pergi ke channelnya, tekan tombol subscribe guys. Like, komen dan share. Jadi kita akan nonton sama-sama apakah yang cuba disampaikan dalam video ini. Tapi pastikan kalian yang menonton, sila menonton sehingga habis agar kalian tidak gagal faham. Tanpa berlama-lama, mari kita mulakan reaction. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Hari ini adalah malam terakhir di Madinah. Saya pun tahu nak cakap apa guys. Waktu ni agak sedih jugalah. Tapi sebelum kita meninggalkan Madinah, kita cuba cari minuman kejap kalau ada. Sebenarnya ini malam yang terakhir guys di Madinah sebelum bergerak pergi ke Mekah pada keesokan harinya. Jadi pada malam itu saya nggak bisa tidur, jadi saya merayau. Merayau ni masa jalan-jalan. Jadi saya fikir apa mau buat ni ya. Jadi turun pergi cari toko-toko yang masih buka. Kita toko apa yang menjual minuman. Itulah sebenarnya. Dalam masa yang sama saya cuba juga untuk mencari produk-produk daripada Indonesia. Tapi lihat dulu. Minuman, kita lihat apa minuman yang ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sendiri jawab pula. Mineral. Mineral ada. Mineral ada. Mineral water. Mineral. Tapi sini rial. Rial Rupiah? diterima. Rupiah boleh? Indonesia atau Malaysia? Malaysia. Rupiah Indonesia. Waktu ini saya tersalah guys. Waktu bila ditanya adakah kamu orang Malaysia atau Indonesia, saya jawab Indonesia. Padahal saya orang Malaysia. Jadi wang tu wang Indonesia. Itu ya sebenarnya yang betul. Boleh. Okay. Made in Indonesia ada? Made in Indonesia. Barangan buatan Indonesia ada. Drink. Air Indonesia minuman drink. Indonesia. Bukan. Bukan. Tidak ada. Bukan maksudnya tiada. Dia masih lagi belajar bahasanya. Kita mau tambah lagi. Kita tengok apa lagi yang ada di sini guys. Almarai, biskuit, crunch. Aduh, kameranya begini. Apalah Khairul Onggon ni, ya Allah. Apa? Sebut Indonesia pula. 7-Up Arab, Pepsi Arab, Mountain Dew Arab. Ini antara air yang famous, Lipton Arab, yang popular di sana. Tulisan Arab guys. Saya masih cari. Kalau kalian ada nampak ada yang daripada Indonesia. Adakah ini produk yang daripada Indonesia? Coba lihat betul-betul. Mungkin ada yang daripada Indonesia. Tapi dia bilang bisa beli guna rupiah guys. Rupiah bisa. Ini yang di bawah ini bukan daripada Indonesia. Minyak cakapa. Ini Singapura. Vicks. Ini Vicks keluaran mana pun saya pun tak tahu.
tulisannya halus banget, kecil banget. Wix daripada Wawa Alam. Tidak ada dia punya. Sabun Dove, X. Nivea X. X ni kalau nggak silap saya daripada Indonesia. Unilever. Unilever ni kalau nggak silap di Malaysia pun ada, di Indonesia ada kan? Unilever syarikat Unilever tu ni semua tahu. apa panggil tu? Parrot. Pabrik tu ada di Malaysia juga. Signal. Tapi yang pernah saya jumpa X tu Sensodyne. buatan Indonesia kalau nggak silap. Nggak apa-apalah kalau macam tu, air pun air mineral lah. Ada lagi sebenarnya guys, tapi waktu saya macam kalau dicari betul-betul mungkin ada produk daripada Indonesia dan mungkin juga daripada Kita Malaysia. coba bagi rupiah guys. Waktu ni guys, aduh, Mana rupiahnya ya Allah. waktu ni Oh, rupiahnya sudah diambil. wang rupiah saya sudah tukar sebanyak kalau 300 ringgit lebih kurang berapa ya? 1 juta ya. Saya sudah tukar, tapi uang itu di dalam tasnya lagi satu. Jadi pada malam ini saya ingatkan saya bawa uang rupiah, sekali tertinggal guys. Aduh, kecewa betul. Jadi saya terpaksa membayar dengan menggunakan rial. Oh, ni ada duit rial lah. Mineral water berapa rial? Mana ni? Ha, 1 rial. 1 rial. rial. 1 rial, Masya Allah. Okay. Berapa biji? 1. 1 biji. 1 biji. Kalau air zam-zam dia ada jual. Oh, tidak ada zam-zam. Dia ada zam-zam lah. Okay. Air zam-zam boleh tiada. bercakap bahasa Indonesia, bahasa Malaysia. Ini small. Sikit-sikit. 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 Masya Allah. Tabarakallah. Jumpa lagi saudara. Terima kasih. Sama-sama. Indonesia, Malaysia, terima kasih. Ya, ini sama-sama. Ya, Sama-sama, terima Afwan. kasih. Malaysia, Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Indonesia pun terima kasih. Okey, di luar nih guys. Dia cakap boleh berbahasa Indonesia sikit-sikit. Kenapa saya bilang bahasa Indonesia dan bahasa Malaysia? Sebab ada kemiripan. Betul. Tapi kalau bercakap secara banyak-banyak, barulah mudah untuk kita tahu. Kebanyakannya memang boleh berbahasa Indonesia. Ya, sebentar lagi saya akan bagi tahu. Banyak guys papan tanda kedai-kedai, toko-toko. Malaysia bilang kedai-kedai lah. Kalau di Indonesia toko-toko yang menulis menggunakan Bahasa perkataan Indonesia. daripada Indonesia. Contohnya nih. Ini contohnya terus ada di depan mata. Kurma Nabi berkualitas dan murah. Ya. Kalau bahasa Malaysia guys, kurma Nabi berkualiti dan murah. Tapi bahasa Indonesia berkualitas. Jadi ini ya buktinya. Ada bendera Indonesia, Singapura, Brunei, Baru Malaysia. saya bilang sekejap Indonesia. sudah ada bukti di depan mata guys. Hai, orang Malaysia jangan kecam saya. Sebab memang Hai, reality. ada tulis itu berkualitas, bukan bahasa Malaysia tu. Itu memang bahasa Indonesia. Betul. Sekejap lagi saya akan huraikan Banyak lagi guys. lah kedai-kedai yang menggunakan bahasa Indonesia. Mungkin kita datang sini fokus untuk beribadah guys, Ya, bukan untuk betul. bergaduh, bukan untuk bantem. Mungkin kita apa orang bilang di sini kan ramai jemaah daripada Indonesia yang datang. Suatu saya tidak Ramai, fokus sangat banyak sangat. untuk buat Bila konten ramai, di Madinah guys. Memang Saya inilah, lebih pada untuk mereka akan menggunakan nyantai-nyantai bahasa yang aja. paling dominan, bahasa yang paling mudah untuk orang kenal. Walaupun daripada Brunei kah, Singapura kah, daripada Malaysia kah, Indonesia kah, digunakan satu bahasa, itu bahasa Indonesia. Iya, Ya bahasa Tuhan, Indonesia. jauhkan aku daripada fitnah dan jauhkan aku daripada menyebabkan pergaduhan Amin ya Allah. negara Nusantara atau orang Muslim. Oke, itu saja kali guys. Terima kasih karena sudi menonton. Telah saya bawakan video ringkas tadi. Singkat, yang mana ringkas singkat. Di sini banyak menggunakan bahasa Indonesia. Oke, saya akan berjumpa lagi dalam video seterusnya. Besok saya sudah bergerak ke Mekah
untuk menunaikan ibadah umrah. Doakan saya, semoga saya sukses, semoga saya selamat, momen yang semoga terindah. saya fokus dalam beribadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. So guys, itulah tadi video yang berjudul Bukti Bahasa Indonesia Paling Dominan Mencari Produk Malaysia dan Indonesia di dalam channel Khairul Onggon Vlogs. Wow, saya pun gimana ya mau cerita? Okey, biar saya ceritakan. Dia begini sebenarnya guys. Di negeri Arab, terutama sekali di Mekah dan di Madinah, itu adalah tempat tumpuan untuk para jemaah-jemaah untuk mengerjakan umrah dan haji. Dan semua orang tahu secara mayoritasnya, kebanyakannya jemaah-jemaah ini adalah yang terbanyak daripada Indonesia. Jadi sebab itu bahasa Indonesia sangat meluas digunakan di Mekah dan di Madinah. Sekarang ni kita membicarakan tentang dominan ataupun dominasi bahasa yang digunakan di negeri Arab, iaitu di Mekah dan di Madinah. Ternyata papan-papan nama, papan-papan tanda kebanyakan menggunakan bahasa Indonesia. Contohnya tadi, kurma Nabi berkualitas. Berkualitas itu memang terang-terangan menggunakan ejaan bahasa Indonesia. Ya, mungkin bagi setengah orang Malaysia menganggap itu bahasa Indonesia itu memang berakar umbir daripada bahasa Melayu. Ya, itu betul, sejarahnya begitu. Tetapi secara resminya ianya disebut sebagai bahasa Indonesia. Jadi tidak ada masalah untuk kita saling hormat menghormati, panggil aja bahasa Indonesia. Mudah. Okey guys, sedikit lagi info tambahan. Kalau mereka itu jenis yang suka ambil tahu tentang bahasa yang digunakan oleh peniaga-peniaga, pedagang-pedagang, penjual-penjual di negeri Arab, mereka akan perasan akan sesuatu guys. Sebab perbezaan bahasa ni antara bahasa Malaysia dengan bahasa Indonesia kadang-kadang boleh kita dengari. Contoh, ada di suatu kawasan pedagang-pedagang Indonesia ni menyebut ambil gambar dia cakap. Ambil gambar ni ditujukan kepada orang Malaysia. Tapi di setengah tempat yang lain ambil foto itu biasanya digunakan oleh orang Indonesia. Sama juga di sana kalau sebut kedai itu kebanyakan memang orang Malaysia, tapi kalau sebut toko automatik kebanyakan orang Indonesia. Tetapi secara keseluruhannya, dominasi bahasanya, penggunaan di mana-mana adalah kebanyakan bahasa Indonesia. Jadi saya mohon ampun maaf kepada orang Malaysia kalau tengok video ni, tapi inilah kenyataannya. Kalau siapa-siapa pun yang pernah pergi ke sana, saya sendiri tahu, saya balik daripada Madinah dan Mekah, saya pergi bertanya dengan kawan-kawan yang pernah pergi, saya tanya diorang secara jujur, bahasa apakah yang paling banyak digunakan di sana yang korang dengar. Saya tanya diorang sendiri dan mereka sendiri mengaku, mereka cakap, itu bahasa Indonesia. Ini bukan tujuan untuk melaga-lagakan, ini bukan tujuan untuk orang cakap bikin berantem, kita nak meraihkan perbezaan pendapat, bukan. Kita nak meraihkan persamaan yang ada kita, kesamaan. Yang mana yang sama itu jadikan sebagai benda yang baik, yang perbezaan itu sebagai untuk kita rapatkan lagi jurang yang ada. Jadi semoga Malaysia dan Indonesia itu lebih ukhuwah, lebih kompak pada akan masa akan datang guys. Dan semasa kita mengerjakan umrah dan haji di Mekah, Allah tidak memandang kita datangnya dari negara mana guys, Malaysia kah, Brunei kah, Singapura kah, Indonesia kah. Allah cuma memandang pada hati yang bersih dan bertakwa. Jadi semoga kita mendapatkan lagi tali persaudaraan, tali silaturahim antara kita semua. Tak kira negara mana pun anda berada, yang penting kita semuanya adalah bersaudara. Okey guys, sebelum saya mengundurkan diri, itu saja untuk kali ini. Saya mohon ampun maaf sebanyak-banyaknya jika saya ada salah tutur bicara ataupun fakta dalam bereaksi ataupun memberikan pendapat dalam video ini. Yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk itu datangnya daripada diri saya sendiri. Saya Khairul Onggon, jumpa lagi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe, alhamdulillah, kerana racun itu benar. Like, komen dan juga share. Subscribe, alhamdulillah, kerana racun itu benar. Like, komen dan juga share.